No tin otro nòmber duná bou di shelu pa kual nos ta wòrdu salbá ku no ta e nòmber di Hesus. E nòmber bon, ta bèrdat? Dios bendishoná bo e nochi. Un felis anochi mi rumannan. Bon bini den cas di Señor. Nos ta yama Señor danki cu un bia mas e por a cuida nos te cu asina leu, cu awe un djarason mas nos por ta den su cas, asina cu nos por recarga forsa pa asina nos por pasa e sobra di e siman. Mi kier a pidi rumannan cu nos por a baha nos cabes caminda nos ta sinta pa asina nos haci un palabra cortico di oracion. Nos Tata ku ta habitá den altunan di shelu, Señor, santifiká ta Señor su nòmber awor i pa semper. Tata Santu, danki, nos ta ama bo ku bo por a kuida di nos durante tur e dianan aki, Señor, i ku bo por a permití ku nos tin salú, Señor, i ku awenochi nos por ta den bo kas, Señor, asina ku nos por skucha i siña un porshon mas di bo Palabra. Bendishoná e servisio di awenochi, Señor, i bendishoná tambe e predikadora di awenochi, i permití ku bo Spiritu Santu por iluminá nos mente, asina ku nos por komprondé, Señor, loke ku bo ke bisa nos awenochi. Tur esakinan nos ta pidi gradisí bo den e dushi nòmber di Hesus. Amèn. Mi rumannan, n'e momentunan aki mi ke invitá bo lanta para nos ta bay kanta e kantika 590, kantika 590, Obedesé bo Maestro i bo Rei. Si nos cana cu Dios den e luz di su bos. Ki un gloria l'e manda pa nos, si nos obedecé, lo e permanecé, i ku tur ku ta obedecé. Obedecé bo Maestro i Rey, si bo kier ta kontentu. Mester obedecé. Ni un sombra por ti, ni un nubia chikí, ku Hesus no ta kita nan tur. Nos lo no ta duda, ni tampoko keha, si nos obedecé nos Hesus. Obedecé bo Maestro i Rey, si bo kier ta kontentu, mester obedecé. Nunka por ta kargá, ni tampoko fada, e ta rekompensá nos trabou. Lo nos no peresé si nos obedesé, ma nos tur no ta bendishoná. Obedesé. Bo maestro i rey, si bo kier ta kontentu, mester obedesé. Nunka por ser probá, su amor p'e salbá, si nos no entreg'é tur kos, e ta mustra fabor. E ta duna amor na tur esnan ku obedesé. Obedesé bo Maestro i Rei. Si bo kier ta kontentu, mester obedesé. Lo nos tin komunion. nos ta den union, si nos cana na lado di Dios, semper obedece y ta cla pa sirbié, sin temor semper obedece. Obedece bo maestro y rey, si bo kier ta contento, mester obedece. Nos por sinta. Rumannan, ei ta e momento ku nos lo sinta i risibí e bendishon ku Dios tin pa nos atraves di nos lider di mayordomia, kual ta nos ruman Carla Pieters. Laga nos pone tur nos atenshon na e palabranan di Dios ku e ta manda pa nos atraves di nos ruman Carla Pieters. Dios bendishon nos grandemente. Amen. Rumannan, Felis anochi. Nos ta contento cu rumannan tur a bini cu nos por comparti awe nochi un parti di e palabra di Dios. Manera ruman Richenel a bisa, mi ta papia awe como lider di mayordomia. Anto nos a sali puntra kico ta un mayordomo. Por ta un palabra grandi pero no sa di dje caba. Kico ta un mayordomo? Ken ta un mayordomo? Kiko ta un mayordomo? Ami ta mayordomo? Pa mi sa. Rumannan ta mayordomo? Sí? Ah, ok. Anto ora mi ta puntra kiko ta mayordomo. So, si bo ta mayordomo, bo sa ta kiko e ta òf kiko e ta hasi, ta ken e ta. Un hende konfiá bo ta kuida un kos ku no ta di bo pero di otro hende. Ok? Di bo yunan. Bo ta kuida di kennan tanto? Bo ta kuida nan? Ok, trabou tambe. Den un palabra. Tur kos. E estilo di bida. Bo estilo di bida mester ta un prinsipio komo mayordomo òf komo mayordomia. Pero a ta bisa un kos. Ok. Anto nos ta puntra ora kiko si ta di bo ku mi no tin mester kuida. Ok. Ora esei ke mende ku nos tur ta mayordomo riba tur kos. E palabra ta usa awenochi ku mayordomo ta manera un manager asina ei. E ta wòrdu usá diferente be den Beibel, i komo atventistanan nos ta kere ku mayordomo tene ku ta komprondé ku Dios ta Kreador i Doño di tur kos. Anto nos ta esnan ku tin e privilegio pa kuida e kosnan aki. Pero tin bia nos ta biba komo si fuera ta nos ta doño. Mi ta di, Bon, bo bisa mi ki mi tin ku hasi ku mi outo, mi kas? Mi yunan, nos ta lubidá ku ta ken ta e doño? Señor ta e doño di tur kos. Awor kon e henter e asuntu di mayordomia aki a kuminsá? Ta unda el a start? Laga nos wak den Génesis unu. Rumannan mi suida mi lesa bo e nochi, nos bai den Génesis unu 26. Génesis unu 26, Su hende a ñere, òf si nos ta mir'é, su hende por les'é. Amen. Kiko Dios a bisa fo'i akinan? Ki Dios a bisa? El a bisa laga nos traha hende. Por el a traha hende, el a bisa mesora pa laga nan hasi kiko? Kaba e intenshon ora Dios a traha hende mes, el a traha nos komo mayordomo pa nos por goberná riba e piskánan, e laman, e paranan. Kaba Dios a krea e mundu. Fora Dios a crea hende, el a trae caba cu intencion den su mente pa nos ta mayordomo. Basta nos keda kòrda ku nos ta mayordomo, pero Señor ta e Kreador. So, e nan nos ta pruba tin bia, no? Nos ta kere tin bia nos mes ta e Kreador di tur kos. Dios a traha e mundu speshal pa nos. Pasobra el a traha nos, el a bisa, Tur e kosnan ku mi a kaba e traha aki, laga e hendenan goberná riba dje. Laga e hendenan dirigí tur esakinan. Nos bai di un siguiente teksto ku ta Génesis dos diesinku. Génesis dos diesinku. Kiko responsabilidat ta wòrdu duná akinanan? Su hende por les'é? Hòmber i a pon'é den e hòfi di Edén pa kultiv'é i kuid'é. Ken a traha e hòfi? Anto kel a pone pa hende hasi? Kultiv'é i kuid'é. For di einanan nos ta mira ku e mayordomia ta kla pon'é einanan ku Señor a trah'é pa nos por kultivá i ku nos por kuida e. Si tin otro hende tin otro Beibel, otro vershon ku ta bisa otro kos, kisas un hende tin un Beibel na un vershon diferente. Un hende tin Beibel koriente, Génesis dos diesinku, ta bisa mesun kos. Mesun kos. Of ke ta bisa, Pieters? Señor Dios a pone e hende den hòfi di Eden pa e kultivá i kuida e hòfi. E kultivá i kuid'é. Kòrda bon Señor a bisa pa nos kultiv'é i kuid'é. Esei ta loke Señor a bisa nos pa hasi. Okey. Ke mester ke mester ku asta den un mundu perfekto, pasobra kòrda ku ora Dios a krea e mundu, e mundu tabata perfekto. Asta den un mundu perfekto kaba Dios a pone pa Adam i Eva ta esnan ku ta kuida e kreashon ku el a pone. Dios ta stima nos, asina el a bendishoná nos ku tempu, talento, sèn, propiedat i bida. Komo kristiannan, nos ta stima Dios i nos ta kuida tur e donnan ku el a duna nos. Pero nos ta rekonosé semper ku ta Dios ta e fuente di tur kos bon. Pa e motibu ei, ta hasi nos ku nos mester mas responsabel, anto pa manehá nos bendishonnan ku nos haña na un manera korekto. Nos mester kuida pa e kreashon di Dios pa motibu di e amor ku nos tin pa Dios. Oke. Awor pakiko Señor a hasi nos mayordomo? Ke Señor keda logra hasiendo nos mayordomonan? Ku ke ku e mayordomia ta yuda nos? Ke ta siña nos pa, kua ta siña nos pa nos ta? Disipliná, responsabel, humilde. Pasobra un tin bia ora bo ke sa ku ta bo ko, ko ta reis un tiki. Siña nos pa nos ta humilde. Tambe e ta siña nos pa nos por desaroyá nos karakter. Pasobra nos ta wak e kosnan na un manera diferente. E ta siña nos ku nos karakter tambe. E proseso di ehersé outoridat, miéntras nos ta rekonosé ku no ta nos ta e doño di loke nos ta manehá, esaki nos ku nos por tin viktoria riba egoismo i ku nos ta wak kos di otro hende. Bo no ta kudishá kos di otro hende. Pasobra bo ta mayordomo, e kas aki Dios a duna mi pa mi manehá. Pero lo duna mi bisiña e kas ei, no ta problema. E outo aki lo duna mi pa manehá, lo duna mi bisiña e outo ei, no ta problema. Pasobra nos kada un ta manehá loke Señor da nos pa manehá, den e kapasidat ku nos por maneh'é. Si nos ta biba asina, realisando ku tur e kos ku mi tin, e kos ku e bisiña tin, esun ku otro bisiña tin, tur ta di Señor, nos ta biba na un manera diferente, pasobra nos ta wak e kosnan na un manera diferente tambe. Pero Señor ke pa nos ta komo mayordomo, nos mester ta fiel, konfiabel, loyal i nos mester ta responsabel tambe. Promé Korintianan kuater dos Promé Korintianan kuater dos Ke ta nos di un mayordomo einanan? Promé Korintianan kuater dos. Persona ta lese pa mi. Ya nos tur ta partisipá. Ademas, ta wòrdu rekerí di mayordomo ku kada un ta wòrdu hañá fiel. Kibende kiko mayordomo mester ta? Fiel. Loke bo ta hasi es tin fieldat den dje. Komo mayordomo, nos kada un ta wòrdu rekerí, obligá, di ta mayordomonan fiel. So nos bai den e buki di Mateo, kapítulo 25, versíkulo 14 te 30. Mateo 25. 14 te 30. Ta un historia ku nos sa, pero semper ta bon pa nos repasá i wak kiko nobo nos por sali for den dje. Persona por les'é. Nos a mira kinanan, Señor a duna kada hende segun e kapasidat ke por a wanta. P'esei Señor a duna sinku, El a duna tres, El a duna dos, El a duna unu. Kada hende segun nan kapasidat. Nos ta sigui. Nos a mira kina rekompensa ku esun e haña. Nos a sigui. Danki. Nos ta ripará ku kada un esklabo haña rekompensa ku nan tabata meresé. esklabo, esun di tres, e ta bisa ku e no a wòrdu kritiká pasobra e no a dòbel su talento. Pero, e maestro tabata desapuntá pasobra el a desperdisiá tur oportunidat. E no a hasi nada, nada, nada ora ku e por a usa loke ku a wòrdu duná na dje pa hasi e rikesa di su maestro mas grandi. Esaki ta pasa ku nos tambe. Esaki Señor duna nos kada unu nos don, nos talentonan, nos propiedatnan, e sènnan ku ta duna nos, kiko nos ta hasi kuné? I Señor ta bin pidi nos kuenta i rason un dia. Laga nos ta esnan ku ta usa nos bendishonnan pa kompartí ku otronan. Esaki ta hopi, hopi importante. Nos a mira ku na promé lugá e mayordomo, na promé lugá ta mester ta mayordomonan fiel. Awor laga nos bisa e último esklabo tambe por bisa ku ami tambe ta mayordomo, pero sa koba kobe skondé, bo no a ehersé e mayordomia ku bo mester a hasi loke bo tabatin. I nos ta mira ku no ta loke e Señor a dun'é no ta fòrsa el a fòrs'é, pasobra ta un so bo a haña. I es un ku bo a haña, e mes bo no a hasi uso di dje. Esei Señor a keda hopi desapuntá p'e. Pasobra Señor a duna bo segun bo kapasidat. E no a forsá bo, e no a duna bo di mas. El a na bo nèt loke bo por a hèndel, i esun ku bo tabata por a hèndel, bo a kue i bo a skondé, i bo no a lag'é multipliká. Nos ta mira e ora ei ku ora bo ta usa bo donnan pa Señor, Señor ta multipliká nan tambe pa bo. Bo ta realisá ku Awor bo ta hasi mas. Esei a bira manera mas fásil. Awor bo ta hasi mas pa Señor. Pero ta pasobra bo ta bezig ku e kosnan di Señor. I usando bo donnan pa e kosnan di Señor, Señor ta oumentá e donnan aki. No laga nos esun manera e mayordomo, manera e esklabo infiel. Ku esun don ku Señor a duna nos, ku nos ta bai skonde esaki, pero laga nos esun ku ta kompartí ku otronan. E siguiente parti ta bisa nos un bon mayordomo mester ta konfiabel. Lukas diesseis, versíkulo unu te diestres. Lukas diesseis, unu te diestres. Un bon mayordomo mester ta konfiabel. Un persona ta lese? Si. Un mayordomo i di esei nan a bis'é ku e tabata malgastá su propiedatnan. I el a yam'é i a bis'é, Ta kiko e kos aki ku mi ta tende di bo? Duna kuenta di bo mayordomia, pasobra bo no por ta mayordomo mas. I e mayordomo a bisa den su mes, Kiko lo mi hasi? Pasobra mi shon ta kita e mayordomia for di mi. Pa koba tera mi no tin basta forsa, pa pidi limosna mi tin bèrgwensa. Mi sa kiko lo mi hasi pa ora mi puesto di mayordomo wòrdu kitá for di mi, for di for di mi man. For di mi nan a risibí den nan kasnan. I el a manda yama kada un di e bebedónan di su shon, i el a bisa esun di promé, Kuantu bo ta debe mi shon? Siguiente. I el a kontestá, Shen midí di zeta. I el a bis'é, Kohe bo papel di debe i sinta lié skibi sinkuenta. Nos a nos a lesa loke ta pasando si. Nos a sigui. I e ora ei el a bisa esun di dos, I kuantu abo ta debe? I el a kontestá, Shen midí di trigu. I el a bis'é, Kohe bo papel di debe i skibi ochenta. I e shon a gaba e mayordomo inhustu, pasobra el a trata ku astusia. Pasobra e yunan di e siglo aki ta mas astuto relashoná ku nan mes sorto ku a yama e yunan di lus. I mi a bisa boso, Gana amigu pa boso mes pa medio di e rikesa di inhustisia, pa ora esei faya, nan risibí boso den e habitashonnan eterno. Esun ku ta fiel den un kos masha chikitu, ta fiel tambe den hopi, i esun ku ta inhustu den un kos masha chikitu, ta inhustu tambe den hopi. Si boso anto no tabata fiel den e uso di rikesa inhustu, ken lo konfia boso ku e berdadero rikesa? I si boso no tabata fiel den e uso di loke ta di otro hende, ken lo duna boso boso loke ta di boso mes? Ningun sirbidó no por sirbi dos shon, pasobra òf e lo odia esun i stima e otro, òf e lo ta leal na esun i despresiá e otro. Boso no por sirbi dos, boso no por sirbi Dios i rikesa. Nos mira nan ku e shon ta bon, pero bo ta malgastá e kosnan di e doño. Tin bes nos ta pensa ku nuena no sa tòg, nuena no ta mira tòg. Pero Señor ta mira, Señor sa. I e kuenta rason ku bo tin ku duna no ta na hende, ta na Señor. Ke nos mester kouteloso kon nos ta deal ku e kosnan di Señor. Señor a konfia nos kada unu ku talentonan, ku rikesa, ku tempu, posishon òf oportunidatnan. E ta duna nos e kosnan aki i mas ainda nos tin chèns pa ta generoso, nos por ta kariñoso i nos por ta amoroso tambe. Bo no a wòrdu duna bo bendishonnan asina pa bo enrikesé bo mes, pero pa sirbi otronan. E bendishonnan ku nos ta haña ta pa sirbi otro, no ta pa enrikesé nos mes. Kibé nos a mira kaba ku un mayordomo mester ta fiel, un mayordomo mester ta konfiabel, nos a mira awor ku un mayordomo mester ta loyal. Mateo seis, binti kuater. Mateo seis, binti kuater, un persona por les'é pa mi? Nos no por sirbi Dios i rikesa. Nota kinan ku Dios no ta bisando ku sèn òf rikesa ta malu. Pero sirbi sèn komo un prioridat den bo bida, einan e peliger ta. Pasobra bo mi no por bin misa pasobra mi tin ku traha, mi no no buska mi pasobra mi tin ku bai traha, no mi tin, ora nos ta buska sèn mas importante ku Señor. Ta p'esei ta bisa akinanan, sirbi, si nos hasi e sirbidor, sirbimentu di sèn un prioridat den nos bida, einan e peliger lo ta. No e no por sirbi Dios Anto sirbi algu otro na e mesun momentu. Ta imposibel bo tin dos prioridat den bo bida. Eventualmente lo bo skohe pa e unu òf pa e otro. Kon e lealtat ta wòrdu demostrá? E ta kuminsá ora Dios konfia nos ku kosnan chikitu. E ta rekerí un nivel di forsa pa tin un kòntròl propio ora kosnan No ta dje fásil ei. Nos mester pone nos konfiansa den Dios i den tur e plannan ku nos tin. Nos mester konfia Señor na promé lugá den e kosnan chikitu ku e ta duna nos. Pasobra kosnan ku nos a bisa ai, relativamente fásil, nos mester konfia Dios einanan. Anto tiki tiki Señor ta oumentá esaki pa nos. E bon notisia ta ku e fe i e amor ta rekerí pasa su level di e kompromiso ku ta wòrdu duna na nos dor di Dios mes. Ta Dios mes nos e forsa pa nos por hasi esaki. Tur loke bo tin ku hasi ta buska un relashon ku Dios. Anto Dios mes ta provee pa bo loke bo tin mester, manera Mateo seis, 33 ta bisa nos. Ku Dios mes lo provee pa bo loke bo tin mester. Nos a mira kaba ku mayordomo mester ta fiel, e mester ta. Loyal, e mester ta konfiabel. Awor nos ta mira kon un mayordomo mester ta responsabel. Lukas 12, 48. Lukas 12, 48. Ma esun ku no tabata sa esei i a hasi kos ta pertenesé so ta haña poko sufri. Kada un na kende hopi a wòrdu duna, hopi lo wòrdu eksigí, i esun ku hopi a wòrdu konfiá na dje, di esei nan lo eksigí muchu mas. Ke bini si tiki wòrdu konfiá na bo, ora bo ta haña tiki. Pero si hopi wòrdu konfiá na bo, Ta rekerí hopi tambe di bo. Anto pakiko tin na mi hopi anto? Ami tiki no. Awor dikon tòg Señor ta duna bo hopi? Pasobra Señor sa. Kiko Señor sa? E sa ku bo por handle, ta p'esei ta duna bo hopi. Dikon semper ta mi? Señor sa ku bo por, ta p'esei ta pone binanan. Pero e tiki tambe ku bo haña pa hasi, si ta e pida kos chikitu Señor duna bo hasi, hasié. Pasobra ta fiel den e kosnan chikitu, ta pone nos bira fiel den e kosnan grandi tambe. Asina mayordomo mester ta, e mester ta e kos ku bo ta hasi, sea chikitu òf grandi, bo mester ta responsabel di loke bo ta hasi. Dios ta bendishoná kada hende individualmente ku su ku su rekursonan. Nos no por pon nos responsabilidat riba otro hende. Ora mi laga tal hende hasié pa mi. No, e responsabilidat ta di abo. Señor a pone riba abo. Nos wak den Marko 12, 41 pa 44. Marko 12, 41 pa 44. Un persona por les'é. I el a bai sinta enfrente. E tabata observá kon e multitut tabata tira plaka den e kar di ofrenda, i hopi hende riku tabata tira ku sumanan grandi aden. Nos ta sigui. Un beyuda pober a bin i a tira dos sèt di koper aden kualnan ta suma un plaka. Hesus a yama su disipelnan serka dje i a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, e beyuda pober aki a tira mas den e kar di ofrenda ku tur e otronan ku a tira algu aden. Pasobra nan tur a tira den for di nan abundansia, pa el a tira aden for di su pobresa tur loke e tabatin, tur loke ku e tabatin a bira su. Nos a mira kinanan ku no ta e kantidat ku bo duna ta loke Señor ta balorá, ta e kurason ku bo ta dun'é kuné. Awor dikon ta bisa ku e biuda duna mas? Porque dos plaka no ta yega pa nada, un plaka. Pero dikon ta yega, dikon ta balorá esei mas? Dikon Señor a balorá esei mas tantu? Esei so tabata tin. No, sa ku nos ta hasi, nos ta paga agua elektra ainda, mi sa ku nos ta hasi, pero el a duna den su pobresa. Pasobra tin bes ta pensa, ah, mi ntindi pa mi mes. Ta kom ta duna nada. Pero bo tin pa bo mes, ota bo ta biba ei. I for di loke bo tin, bo por duna Señor semper. P'esei ta bisa, e ta kompará kinanan, un hende ku ta riku ta duna, no ku Señor no ta apresiá e rikesa, no, Señor ta apresiá esei tambe, e ta apresiá loke ku wòrdu duná tambe. Pero e ta balorá muchu mas ku den nos pobresa nos ta duna Señor. Pero ta e kurason ta loke ta konta. I einan nos ta ku Señor, ta e kurason ta loke ta konta. E ta bisa, E biuda duna humildat, fieldat, e tabata loyal, bo por a konfia, e tabata responsabel. Su esènan ku el a duna, di mes no tabata bal nada den tur esènan ku a wòrdu duná, pero e spiritu den kual el a duna, Esei tabata bal muchu mas ku tur. Ku e ta e spiritu ku el a dun'é den. den dje, ta esei ta loke ta konta. Su obedensha i su boluntat pa dependé riba Señor a añadí mas balor na e regalo ku el a duna Señor. Pasobra Señor ta wak nos kurason. Pasobra tin ménos tin hopi nos ke duna si pero mm tin ke bèrtai. Pero no, Señor ta wak nos kurason kon nos ta duna kuné. Ke mei laga nos ta mayordomonan responsabel. Kua ta e kuater puntonan ku nos a trata awe nochi? Nos mester mayordomo fiel, sí, loyal, konfiabel i responsabel. Hopi importante. Awor. Kiko mayordomia ta nifiká den nos bida diario? Kon nos por ta mayordomo na nos bida diario, den nos bida di kada dia? Esnan ta bin tira sèn na misa si ta nos mayordomo? Djis bin misa bin tira un sèn di nos diezmo ofrenda i si ta nos mayordomo? Nan di no, ok. Anto kon kiko mayordomia ta den nos bida di kada dia? Mayordomia ta mustra nos kon pa e kristiannan mayordomia ta nifiká Trata tur kos ku bo tin manera ta di Dios. De echo, e ta di Dios. Ke men trata tur kos ku bo tin manera e ta di Dios. Tur kos ku nos tin te na final ta pertenesé na Dios. Ta Dios a konfia nos ku esakinan. Loke nos tin no ta di nos mes. I nos t'ei pa Cuida loke Señor a confia nos pensando cu el a bay, pero cu ora cu e ta bini bek pa duna pa nos por dun'e cuenta y razon. Nos wak Prome Cronicanan bintinuebe dieskuater. Prome Cronicanan bintinuebe dieskuater. Indiká pa ken di pueblo ta ku nos lo por a duna un ofrenda generoso manera esun aki? Pasobra tur kos ta bini for di bo, dor di bo man nos a duna. Nos por duna Señor dimas? Laga mi puntra ku nos por duna dimas na Señor. Ta bisa, Ta ken mi ta ku e pueblo ki ta pone un ofrenda tan generoso? Pero e generoso ku nos ta bisa ku nos ta ei, nunka no por ta dimas, son tur kos ta di Señor. I ta for loke Señor a duna nos, nos ta duna bèk. Ke men di, nunka nos por duna Dios dimas. Nos papia tokante, nos nos papia tokante sèn so awe, nos papia tokante nos responsabilidatnan, nos tempu, nos talentonan. Nunka nos por duna Dios dimas. Mayordomia tin mas tin mas ku haber, tin deber mas ku, no, mayordomia ta mas ku sèn òf reglanan. Mayordomia ta un prinsipio i nos mester ta kuidadoso kon nos pa nos no buta énfasis na un kaminda robes. Laga nos wak Mateo bintitres, bintitres. Mateo bintitres, bintitres. Ai di boso, escribanan i fariseonan, i hipócritanan, pasobra boso ta duna un di e dies parti di meta, eneldo i comino, i boso a neglisha loke ta mas importante di e ley, husticia, misericordia i piedad. Ma esakinan ta e cosnan cu boso mester a haci sin neglisha e otro. Nos ta studia un verso ke ta bisa, Ai di boso, Adventistanan di montaña, pasobra boso a duna un dies parti di menta di boso ofrenda, dies parti di boso sen, ma boso ta neglishá loke ta mas importante di e lei, hustisia, miserikòrdia i fieldat. Esakinan ta kosnan ku boso mester hasi sin neglishá e otronan. Ke mester nos dies nos ofrenda ta bon, pero nos mester kòrda tambe riba hustisia, miserikòrdia i fieldat. Awo pasobra mi na diesmo ku ofrenda mi ke me. No! Ta un totalidat e ta, no ta e sèn ta importante. So si bo duna e sèn, Pero ku un kurason duru, keda murmurá, Kesei a kaba, kesei no ta yega, bo no a yuda ku nada, ni abo mes no a yuda ku nada, ni ta yuda Señor tampoko ku nèt nèt nada. Nos mester por duna loke nos ta duna Señor, pero kòrda tambe di ta hustu, hasi hustisia, tene miserikòrdia ku otronan i tambe pa nos ta fiel. Esaki ta hopi importante pa nos tene na nos mente komo prinsipio di mayordomia. No tin deber tokante kon nos ta manehá loke nos tin. E prinsipio aki di mayordomia mester kubri henter nos bida. Ku no ta djis kon nos sèn, nos mester biba mayordomia. Mayordomia ta un estilo di bida e ta. Ora nos kòrda ku e Kreador ta doño di tur kos i solamente ami ta kuida loke ta di dje i mi ta duna loke ta di dje den e kousa pa e pa e kousa por sigui dilanti, esei ta loke ta importante. Mi ta konta nos tambe di den Dos Korintionan kaminda ku na un dado momento nos ora ku e mensahe a kuminsá no ta tur hende tabatin moda pa sigui pa biba pa kome pero e rumannan a bin huntu i nan tabata kompartí ku otro esei ta hopi importante. P'esei, e rikesanan Señor tabata sa, Pablo komprondé ku kada kreyente fiel, si kada kri, kada mayordomo ta fiel, e nos tur nesesidatnan lo wòrdu suplí. Kibei si kada un di nos ta fiel di bèrdat, si nos tuma den iglesia aki, si nos tur ta fiel, nesesidat di kada hende lo wòrdu suplí. I tin bem ta kere ta hasta konta den mundu, pasobra nos tin hopi rikesa den nos mundu, pero nan ta sierto kaminda so. Pero si el a wòrdu kompartí, tur hende lo haña di kome, tur hende lo haña di bebe. Pero no ta tur hende ta mes un mayordomo fiel. E ta bisa nos, nos, Señor ta bisa trese e ofrendanan pa tin sèn, pa tin am kuminda den e den nos kas. Awe nos no ta trese maishi ku karné keseinan, pero nos ta trese sèn, pasobra nos ta deal ku sèn. I e amor pa plaka nos bisa kaba ku esei ta e rais di tur maldat, no ta e sèn mes. Sèn ta loke ta hasi e ministerio di nos iglesia pa bai dilanti. Ta dor ku nos duna nos ofrendanan akinanan e mensahe por yega te na Afrika, te na Asia, te na India, te kaminda e mensahe por bai. Pero ta ku e sèn ku nos ta duna e ta yega te einanan. Awanochi ku Señor por yuda nos pa nos ta mayordomonan fiel. Ku nos mayordomia ta basá riba nos gratitut na Señor. Nos ta mayordomonan fiel pasobra nos ta stima Señor. Nos ta kontentu ku el a konfia nos loke ku nos tin, pero ariba tur kos nos ke mustr'é bèk i dun'é bèk loke ta di dje. Señor bishita nos awenochi ku nos por ta mayordomonan fiel, mayordomonan loyal, mayordomonan konfiabel i mayordomo responsabel. Dios bendiciona cada un di nos awenochi. Nos na bo imagen i semehansa, Señor, i bo a konfia nos ku talentonan pa duna nos donnan, Señor, pa asina nos por traha pa avansa di bo obra, Señor. Danki ku bo hasi nos mayordomonan, Señor, di bo kousa, mayordomonan di evangelio, Señor, pa asina nos por predika bo palabra unda parti ku nos bai i yega, asina otronan por mira ku berdaderamente nos ta mayordomonan di Dios i ku nos por trese otronan tambe na bo pia. Danki pa e mensahe djawe nochi, Señor, i segun nos ta despidi for djaki, Señor, laga tur e bendishonnan ku nos a risibí dor di Bo Palabra, Señor, ku nos por pone nan den práktika, Señor, asina nos por tin un testimonio pa atraé mas alma na Bo, Señor. Sigui bishita e iglesia, bendishoná e iglesia di Montaña grandemente, Señor, pa nos por sigui avansá dilanti den Bo obra, Señor, kompartiendo Bo mensahe ku otro. Mi rumannan, na e momentunan aki mi kere invita kada un nos lanta para, nos ta bai kanta kantiga 625. Kantiga 6, 2, 5. Aki mi lucha diaria ta.